A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu wasyarihun rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihim wa bi'ulumihim fid dharaini amin ya rabbal alamin. Amma ba'du ay ba'dama taqaddama fa innal ishtighala bil ilmi al-ma'hudi syar'an as-sadiqi bil fiqhi wal hadisi wat tafsiri min afdalit ta'ati bi annaha mafrudatun wa mandubatun wal mafrudu afdalun minal mandubi wal ishtighalu bil ilmi minhu bi annahu fardu kifayatin wa fi hadisin hasanahu Tirmidhiyu fadlul alimi alal abidi ka fadli ala adnakum. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma ba'du. Adapun sesudah itu, artinya ba'da ma taqaddama, sesudah barang yang telah terdahulu ianya barang. Fa innal ishtighala bil ilmi, maka bahwa sesungguhnya berbimbang dengan ilmu al-ma'hudi syar'an, yang dimaklumkan akan ianya ilmu syar'an pada syarak, as-sadiqi, lagi yang terbenar ianya ilmu, bil fiqhi, dengan fiqah, wal hadisi, dan hadis, wat tafsir, dan tafsir, min afdalit ta'ati, itu sebahagian daripada seafdal-afdal ta'at. Bahkan li'annaha, karena bahwa sesungguhnya ta'at, mafrudatun wa mandubatun, itu yang diwajibkan dan itu yang disunatkan. Wal mafrudu, dan bermula yang difardukan, afdalun minal mandub, itu lebih afdal ianya yang difardukan daripada mandub yang disunatkan, Wa ishtighalu bi ilmi minhu, dan bermula berbimbang dengan ilmu, minhu, itu sebahagian daripadanya fardu. Li'annahu, karena bahwa sesungguhnya berbimbang dengan ilmu, fardu kifayatin, itu fardu kifayah. Karena bahwa sesungguhnya berbimbang dengan ilmu, itu fardu kifayah. Wa fi hadisin, dan sabit dalam satu hadis, hasanahu Tirmidhiyu, yang telah menghasan akannya hadis oleh Tirmidzi, itu fadlul alimi alal abidi ka fadli ala adnakum, bermula kelebihan orang yang alim, orang yang berilmu, alal abidi, di atas orang yang beribadah, ka fadli ala adnakum, itu sama seperti lebihku, ala adnakum, di atas sebawah-bawah kamu. Mana adna, di atas serendah-rendah ataupun sebawah-bawah kamu. Tunggu. Jadi oleh hamdalah, memuji Allah, salah dan salam ilikat, di memuji Allah oleh basmalah, kemudian memuji Allah, kemudian bersalawat kepada Nabi, keluarga dan sahabat. Olehnya, maka oleh musannif nepegah, fa innal ishtighala bil ilmi, sesungguhnya berbimbang dengan ilmu, min afdali ta'at, itu sebahagian daripada segat-gat ta'at. Jadi berbimbang dengan ilmu merupakan segat-gat taat.
berbimbang dengan ilmu merupakan bahagian daripada segala taat. Ilmu toh tunggu. Ilmu toh berbimbang dengan ilmu pu yang kira segala taat, yang tergolong kepada segala taat. Ilmu yang maklum bak syarak. Ilmu yang ka dimaklumkan pada syarak. Ya, ilmu yang ka ma'hud pada syarak. Tino ataikun bil ilmi, ya, nyan alif lam yang naba ilmu, nyan adalah alif lam ahdi zihni, ya, ahdi zihni. Maka sesuai dengan dalam Qalyubi, maka bermula al pada ilmi itu bagi ahdi zihni. Maknanya bagi tiap-tiap ilmu yang bolehlah berbimbang dengannya ilmu pada syarak. Nyan maksudnya. Jadi Atan pegahino sesungguhnya berbimbang dengan ilmu, nya ilmu itu ilmu yang dibolehkan berbimbang dengan ilmu nyan bak syarak. Yang dibolehkan berbimbang ilmu nyan bak syarak. Yang terbenar ilmu tersebut dengan fiqah, hadis dan tafsir. Heboh ilmu. Yang terbenar ilmu yang ma'hud bak syarak, terbenar dengan ilmu fiqah, hadis dan tafsir. Jadi ilmu fiqah, ilmu hadis dan ilmu tafsir, kemudian juga ilmu yang ma'hud bak syarak bunuh, juga itamong ilmu alat yang mana hantruk kepada maksud ilmu fiqah, ilmu hadis dan tafsir menyahana ilmu alat. Berarti sama dengan sesuai dengan maksud di dalam, itulah ilmu yang boleh berbimbang bak syarak. Jadi berbimbang dengan ilmu yang boleh berbimbang dengan ilmu yang bak syarak. Lagi contoh ilmu fiqah, ilmu hadis, ilmu tafsir dan ilmu-ilmu yang lain yang menjadi perantara untuk terdepu ilmu fiqah, ilmu hadis dan tafsir, nya merupakan bahagian daripada seafdal-afdal taat. Ya, bahagian daripada seafdal-afdal taat. Kipan makna berbimbang niku? Makna berbimbang dan dipegah dalam Qalyubi al-istighal artinya bitta'alum wa ta'lim la bitalbihima wahdah. Artinya dengan ta'allum, dengan belajar, wa ta'lim dan dengan mengajarkan, tidak dengan tuntut keduanya, mengajar dan belajar dan mengajar wahdah sendirinya. Jadi awatan ini pegah berbimbang dengan ilmu, nya merupakan bahagian daripada seafdal taat. Makna berbimbang kiban tamurno ilmunya yang akan berbimbang, yang bahagian daripada segala taat. Makanya tuntut ilmu nya bahagian daripada segala taat. Ilmu bukan ilmu zahir, ilmu yang dibolehkan untuk berbimbang pada syarak. Ilmu fiqah, ilmu hadis, ilmu tafsir dan ilmu-ilmu yang lain yang sebagai alat ataupun perantara untuk mengetahui ilmu hebohnya. Kah? Begitu juga mengajarkan ilmu. Nyata purno ilmu yan. Nyan adalah berbimbang dengan ilmu. Kan dengan semata-mata tuntut keduanya. Tuntut ta'alum, tuntut ta'lim. Nyo punya semata-mata yu, nyo hana kira berbimbang dengan ilmu. Namun pun budak kita yo. Nak urung budak-budak ainan. Tajak abang urungnya. Hai. Kajak ber. Yu mentang. Jangan nak kekun dengan berbimbang dengan ilmu. Menanti tayu tu buat urung. Tayu buat urung. Jangan hana kekun berbimbang dengan ilmu. Jadi orang yang kekun dengan berbimbang dengan ilmu, kita itu belajar ilmu. Tak buat ilmu. Memang tak minta ilmu. Tak belajar ilmu. Ataupun tak mengajar ilmunya. Nyan yang kepegah berbimbang, yang kekun dengan maksud di sini min afdali taat, sebahagian daripada seafdal taat. Munyo yu gak mendang hana gegra. Yu nak geranya berbimbang ilmu hana. Artinya hana itamong dan seafdal taat. Berarti itamong karena kata yu gak kepada kebaikan, itamong ke dalam taat mendang mungkin kan bahagian daripada afdal. Hai perintah kebaikan. Mandalla ala khairin, seberang kasa yang putunjuk kepada menunjuki kepada kebaikan, falahu ajru
fa'ilih. Maka bagi urunyan pahala orang yang mengerjakan. Tapi yang dimaksudkan itu istighal. Istighalnya berarti habis watai katanya. Pubut. Dah pubut. Dua. Dah murno ilmu dan mengajarkan ilmu. Yang maksud ini min afdali taat. Nama pun menunggu kira-kira. Jadi lagi ya. Ya. Pakan tungku berbimbang dengan ilmu tajabut dan tasumubut. Ilmu-ilmu yang dibolehkan untuk berbimbang dengan ilmu yang ba'syara. Pakan seafdal taat. Karena li'annaha mafrudatun wa mandubatun. Karena taatnya na dua je. Buat taatnya na dua. Dah na dua. Fardu dan sunat. Maka perbuatan yang diwajibkan niat adalah buat taat. Perbuatan yang disunatkan juga buat taat. Ada yang perintah dengan perintah wajib niat buat taat bila ada pebut. Ada yang perintah dengan perintah sunat niat buat taat. Teman al-mafrud buat yang diwajibkan, perkara yang difardukan lebih afdal daripada yang disunat. Buat wajibnya lebih afdal daripada buat sunat. Sedangkan berbimbang dengan ilmu bahagian daripada fardu. Yang ke plus apa? Berbimbang dengan ilmu yang bahagian daripada buat wajib. Tajabut dan semua buatnya bahagian daripada buat wajib. Pakan berbimbang dengan ilmu bahagian daripada buat wajib. Karena hukum murno daripada ilmu, berbimbang dengan ilmu, itulah belajar dan mengajarnya adalah fardu kifayah. Fardu kifayah. Jadi berbimbang dengan ilmu, hukumnya fardu kifayah. Jadi sama dengan punya fardu kifayah, berarti wajib. Berarti bunuh ataikun bunuh buat taat na dua, na buat wajib, na buat sunat. Sedangkan buat wajib lebih afdal daripada buat sunat. Sedangkan berbimbang dengan ilmu merupakan bahagian daripada buat wajib. Sehingga sebutlah berbimbang dengan ilmu bahagian daripada seafdal taat. Jadi berbimbang dengan ilmu fardu kifayah. Yang fardu kifayah, kita maksud fardu kifayah. Yang fardu kifayah bila kalah daripada farduin. Kaya selama berarti bunuh getanya galam gelah fardu galam gelah getanya yang pertama ilmu tauhid, galam daturi Allah, ilmu fiqh, tiga galam datu cara-cara berarti untuk ibadat kepada Allah yang wajib-wajib. Kemudian ilmu tasawuf. Kadar getanya berarti terjaga amalan yang kali dapat buat. Nyan lebih hebatnya nyan kata lepas. Tapi punya galam tu batasannya maka matang farduin. Matang farduin. Makanya berkena berbimbang dengan ilmu fardu kifayah. Yang kiban watai kaglah wajib. Wajib pun. Wajib in. Karena pada diri kita masing-masing yang pertama tuntut ilmunya wajib in. Wajib in. Kiban wajib in. Untuk dari Allah hukum wajib. Yang perorangan wajib. Tapi yang fardu kifayah kiban melebihi daripada kadar wajib. Lagi contoh untuk dah semua buat. Kaya kan? Semua buat pukul semua buat. Fardu kifayah. Fardu kifayah bila nak urus lain. Kaya kan? Bila nak urus lain. Tapi bila kita tanya sebagai tiro nan orang yang nak ilmu yang lain hana, kita tanya sebagai ulama nan. Kaya kan? Maka nyangka mesti kita yang mengajarkan. Kan nanti tamu dalam hadis yang lain, sebarang seorang yang kajak untuk yang sabah fatwa ataupun sabah hukum yang cok ilmu barunya, kemudian orang yang gesab ilmunya sehingga kekekang dengan ilmunya tengok baru kiamat. Ikat pada kuat tengok dengan ilmunya. Nyamunan. Namun hal yang kiban sebut berbimbang dengan ilmu seafdal taat, namun jadi matu-atu. Seafdal taat ada dua. Na buat wajib, na buat sunat. Sedangkan buat wajib lebih afdal daripada buat sunat. Man berbimbang dengan ilmu, itulah bunuh belajar dan mengajar niat bahagian pada buat wajib. Pakai bahagian pada buat wajib. Karena berbimbang dengan ilmu adalah fardu kifayah. Sama dengan sebutlah berbimbang dengan ilmu yang dibenarkan ataupun yang boleh berbimbang pada syarak, bahagian daripada seafdal taat. Dan tersebut dalam hadis yang hadisnya kepuhasan oleh Imam Tirmizi. Itu hadis fadlul alimi alal abidi ka fadli ala adnakum. Kelebihan orang yang berilmu di atas orang yang ibadah sama seperti lebihku di atas sebawah-bawah kamu.
di sebawah-bawah kamu, maksudnya adalah para sahabat itu. Para sahabat. Ataupun enggak lebih jelas, enggak lebih jelas jika dalam kiban maksud ji. Taikun fadlul alimi, bentuk salah surah. Dia pegang mesti tak pegang secara makna lebih urang alim datu urang abid. Pu urang abidnya urang abid kibannya. Kau kan? Pu urang alim kiban, pu urang alim hanya ibadat ataupun kiban. Bentuk tak pegang asal kena ilmu yang kali lebih. Ibadat tan hana kan. Makanya tak perlu. Fadlul alimi. Ke mana? Permula lebih orang alim. Artinya al-amili bi'ilmihi. Yang beramal dengan ilmiahnya. Yang maksud hadisnya. Berarti, ataikun fadlul alimi. Kelebihan orang alimnya orang alim tu. Orang alim yang beramal dengan ilmunya. Orang alim. Ganyan alim. Mengetahui. Dan orangnya juga beramal dengan ilmu. Orang alim yang beramal dengan ilmu. Nya lebih orangnya alal abid, dia tu orang yang ibadat. Dia tu orang yang ibadat. Kemana orang yang ibadat? Kepada al-muta'abbidi bil ilmi. Orang yang ibadat juga dengan ilmu. Orang yang ibadat dengan orang yang ibadat dengan ilmu. Kafadli ala adnakum. Itu sama seperti lebihku di atas sebawah-bawah kamu. Ya, sebawah kamu. Sahabat maksudnya ataupun umat. Jadi maksudnya ini orang alim yang orang alimnya beramal dengan ilmu yang nabaganya. Nya lebih orangnya ketimbang orang yang ibadat. Orang yang ibadat dengan ilmu yang nabaganya. Nah beda aku. Beda, beda. Orang alim yang beramal dengan ilmunya lebih urunyan ketimbang daripada orang yang ibadat. Yang ibadat juga dengan ilmu. Mana yang mana? Sidra urung na ilmu. Kemudian yang ibadat dengan ilmu yang na bagaknya. Nan sagai gaknya. Jadi hidup na yang kagedepu. Ibadat ke dengan ilmu yang hana gerumpak permun gop. Mesti semayang surah semalam membawa tek kagedepu yang wajib. Nah semayang sunat rawatib. Benda yang geduk izra lang kamai. Nah gemeratik-ratik ke lagi yang sampai-sampai. Berarti ilmu gayan kaglah berarti kira ke nan metong. Hana mengkaji lebih lagi. Kibacit ilmu yang kadangnya tak amalkan nan. Sedangkan bunuh al-alim al-amal bi ilmi nya urangnya setiap hari alim ilmu ke kaji jaju. Juga ilmu yang kadang beramal. Maka gepegah tu lebih urang alim yang beramal dengan ilmu di atas orang yang ibadat dengan ilmu yang kena. Sama lagi lebih Nabi daripada sebawah-bawah sahabat. Sebawah kamu maksudnya sahabat ataupun umat. Nampak? Berarti orang alim yang beramal dengan ilmu, ganyan kan alim mentang. Maksudnya, kan hanya ganyan alim mesti ilmu tadi baca kitab dia ganyan. Semayang tan, kan menan maksudnya. Kibacit ganyan atau perintahkan Allah kewajiban nyon pubut. Tapi jangan ilmu terus menerus gekaji gepeluah karena memang lagi ilmu fikahnya sangat luas berarti kaji sampai dan ubena perintah yang wajib gepubut. Gepubut. Makanya lebih urangnya ketimbang orang yang ibadat dengan ilmu. Toh. Menang dengar sampai surah sembahyang surah malam membawa wajib benda ke mamai tu. Telah temayang pun nan tegak kan geduk kerag. Jadi hana lebih kan hana lebih kapasitas sagai. Kapasitas buat wajib karena ilmu dalam buat wajib nyan matang apa buat hana lebih lebatnya. Amunnya orang yang alim gekaji terus menerus dan hana leput daripada beramal. Maka lebih orang alim yang beramal dengan ilmu ketimbang daripada orang yang ibadat dengan ilmu yang kana baganyan yang kadar gelah sagai untuk kewajiban nyo sama lagi lebih nabi dengan nabi sama lagi lebih long ke nabi dia tu sebawah-bawah kamu sebawah sahabat pun sebawah umat yang lagi makanya ada pegang ukur wal khitab li sahabat ataupun lil umat yang khitab tu ala adnakum nya kan khitabnya kumnya kan khitab yang khitab kepada sahabat ataupun kepada umat.
Yang wahwa amdahu, pemana amdahu lebih mulia. Yang mana? Dan bermula al pada keduanya tu al-alim dan al-abid nyan bagi jenis. Berarti kita pegat nyan al-jenis. Al-jin, al-ilam jinsi. Maknanya ar-rajulu khairun minal mar'ati. Nyan lagi yang contoh. Lagi contoh bermula jenis laki-laki itu lebih baik daripada jenis perempuan. Ataupun tak pegat al-ilam ba al-alim ataupun al-abid bagi istiqra'. Maknanya apa? Bermula kelebihan tiap-tiap, kerana al-ilam istiqra' tiap-tiap orang alim dan tiap-tiap orang abid itu sama seperti lebihku di atas bawah kamu. Yang terserah hati jid tak pegat al-ilam jinsi, jid tak pegat al-ilam istiqra'. Wal makna dan bermula makna nyo yang juga makna hadis. Annan nisbah syarfil alim, bahawa sungguh nisbah kemuliaan orang alim ila syarfil abid, kepada kemuliaan orang yang ibadat sama seperti nisbah kemuliaannya Nabi SAW ila adna sahabat atau umat kepada sebawah-bawah sahabat ataupun umat. Nyan maksudnya. Berarti orang yang alim mulia, orang yang abid juga mulia. Apakah orang alim mulia benar? Orang alim juga sekaligus beramal. Orang yang abid dia pergi beribadah dengan ilmu. Nampak beda. Berarti punya orang alim dia lebih kedepankan ilmu. Punya orang abid dia lebih kedepankan ibadat. Itu baik dia pegang mana? Berarti sama aturan aku. Orang alim yang beramal dengan ilmu berarti orang ibadat cik. Orang abid yang beramal dengan ilmu berarti orang alim cik. Kan beda. Menyagakan orang alim yang beramal, maka kan lebih kepada memperluas ilmunya tak lepas daripada ubudiyah juga ke ibadat dengan ilmu. Menyagakan dengan orang yang abid, maka orang yang abid maknanya lebih mengedepankan kepada ibadat yang dengan ilmu untuk ibadatnya tagai. Hana untuk memperdalam lebih luas lagi. Mufaham kan? Nanti banyak hati sama aja ku. Hana sama. Jadi dua mulia. Orang yang ibadat dengan ilmu mulia, orang yang alim yang beramal dengan ilmu mulia. Jadi nisbah kemuliaan orang alim yang beramal dengan ilmu kepada nisbah kemuliaan orang yang ibadat dengan ilmu sama seperti nisbah ataupun kemuliaan pada Nabi dengan nisbah kepada kemuliaan yang ada pada sahabat. Kejodohan sebawah sahabat ataupun sebawah umat. Kejodohan pun mendengar JO. Lebih Nabi dengan sebawah-bawah. Dengan sebawah sahabat ataupun sebawah umat. JO. Makanya getanya hana puya, hana merumpak duk bertibat dekam salat untuk ibadat getanya semalam puno hana puya. Yang penting benda istighal bil ilmi. Kira istighal bil ilmi. Bedah getanya urang malamnya ketat tapi. Tetuk hotel semayang. Tetuk hotel semayang. Tetuk hotel puasa masjid lagi contoh bulan Ramadan puasa. Maka nganyan getanya nya lebih mulia getanya ketimbang orang yang nak ilmu berarti ikhlas wajib bedah gak duk gaya hana minah-minah. Pakon karena kalau pegah orang alimnya merupakan bahagian daripada kiwamuddin, orang yang pedang agama orangnya. Punya orang yang ibadat ke dah mentang kan saya kaglah ke dah keaman kan. Hana urusan engkau. Kah long. Kau kan nafsi kan asal kaglah untung dah kajut. Yang punya orang yang ibadat dengan ilmu. Hai orang ibadat dengan ilmu karena baca hana pelai kan untuk permen gegap kibancit bedah kan kunci pintu-pintu ada pun jak kedai lautan pegat kedai gubuk-gubuk musabah 26 meratib mamai kun hadza zaman sukut waludumil buyut warida bil kut ila antamut mamai ngenyan kan hingga mate na mate semayang ke lagi Allah but tapi punya orang alim tiap malam gue belajar kero, gak ajarkan, gue belajar kero, gak ajarkan dan juga gak amalkan. Mutu-mutu semaya tu orang membuat dia puput. Jatah puasa, jatah mutakut. Dan perkara-perkara yang lain. Muha kan? Pakai abid salah surah anda. Bukan orang alim dengan orang abid. Itu orang abid hanya ilmu kan. Nah jangan boleh apa yang ni sebah. Macam ganti tak kan? Hak umur tu orang ibadat. Tapi hanya ilmu nak ibadat ni. Rajin olahraga. Makanya hana ekunnya nyok manduana kemuliaan. Tapi lebih mulia orang yang alim yang beramal dengan ilmu ketimbang orang yang hanya beribadat dengan ilmu. Nama pun? Kaum pun alhamdulillah. Kan?
Ya, kemudian ya. Hotel ke ni pai wata amma ba'du. Dikalan nyan amma ba'du tunggu. Kalau langkal yubi. Zakaraha man zikruha mandubun. Bermula sebutnya amma ba'du itu mandubun. Itu yang disunatkan. Rupanya hukum sebut amma ba'du itu sunat. Yang kalau sunat hukum sebut amma ba'du. Dalam karangan, dalam pidato yang sunat kan amma ba'du sunat. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du nyan kan amma ba'du sunat. Begitu juga awak tak mengarah kita dah tulis. Adapun dah tulis surat ke cewek punya surah jama berat. Hanya tulis surat ke cewek. Mesti tulis surat kena ugampung, kurunci. Ya kan? Nyala assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji bagi Allah. Ya kan? Apa? Salawat dan salam datu Nabi Muhammad, keluarga dan sahabat. Amma ba'du adapun oleh nyan lumak kabeh peng. Menan. Nyan sunat tulis amma ba'du yang tu sunat. Kan? Baik praktek aja. Allah. Kan? Pakang sunat tab'an lahu sallallahu alaihi wasallam karena ikut baginya Nabi sallallahu alaihi wasallam pada khutbahnya Nabi wa kutubihi dan pada tulis suratnya Nabi wa kutubihi dan pada menulis suratnya Nabi. Jadi Nabi awat khutbah, nyo na amma ba'du Nabi dah khutbah. Jadi baca khutbah oleh Nabi, nyo na amma ba'du. Menanti Nabi awat tulis surat, nak tinggal jamun la khulasah na tayan gayo kan. Waktu tulis surat ke Raja Romawi nak tinggal. Tinggal gayo kan? Tinggal. Jadi na amma ba'du. Linu puja Allah, selawat dan salim na tulis Nabi amma ba'du. Kena waktu ni pegah nak ajak untuk tamu Islam ya. Nah. Ingat long now kan. Jadi karena mengikut bunuh Nabi, bak khutbah dan bak tulis surat sehingga sebut amma ba'du ya hukumnya sunat. Makanya nyo bahagian daripada sunat yang tulis amma ba'du. Wala yutabi'a illa baina aslubaini bainal kalami minal kalami dan tidak ditangkan dengannya amma ba'du kecuali di antara dua buah susunan daripada kalam. Yang sama lagi ta'rif ju ta'rif lang kawakibna la palainna ta'rif amma ba'du kalimatun yu'ta biha min aslubil kalami ila aslubil akhari sebuah kalimat yang didatangkan dengannya kalimat daripada berpindah daripada satu susunan min intikali aslubi ila aslubil akhari berpindah daripada satu susunan kepada susunan yang lah walaupun sabah nok gede kemana sabah nok sabahnya antagai sabah bagian nyan pakai amma ba'du. Makanya hinan berarti hina ka betul. Toh amma ba'du susunan ilikat toh alhamdulillah. Sallallahu wasallam alaihi. Kemudian susunan ku toh final istighala. Wa awwalu man nataqa biha Daud sallallahu alaihi wasallam. Dan bermula siman yang menuturkan dan bermula awal-awal siman yang mengucapkan yaman dengannya amma ba'du itu Nabi Daud sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang pompon tak tengku ucapkan amma ba'du Nabi Daud. Nabi Daud alaihi salam. Wahya dan bermula dianya amma ba'du itu faslul khitab. Pemisah khitab. Khitab alladhi utiyahu yang datangkan akannya khitab. Jadi amma ba'dunya niku untuk pemisah, pemisah khitab. Khitab alladhi yang didatangkan akannya khitab. Gimana mana? Gimana? Utiyahu yang datangkan akannya khitab. Hujah ada apa? Khitab alladhi
Menyo sebab uti gimana bermakna? Uti yang didatangkan akannya khitab, akannya pisah. Kayak pemisah tu. Nyambenan tu. Jadi amma ba'dunya untuk pemisah khitab. Nya hukum ka khitab fa innal istighala. Jadi antara atalikut dengan ataike. Maka amma ba'dunya menjadi pemisah. Nya buku je betul. Di annal jami'al kutubi karena bahawa sungguh sekalian kitab-kitab yang diturunkan akan ianya kitab di atas para nabi bil arabiyah dengan bahasa Arab itu ibtidaan, itu permulaan kama zakarnahu. Meno itu menjadilah Al-Quran konyo hana amma ba'du konyo kan. Karena sekalian kitab-kitab mandung kitab yang kebetulan ya Allah dari langit kepada para nabi dengan bahasa Arab yang berarti bab permulaan. Bab permula yang merupakan permulaan. Jadi hana perlu kepada pemisah cik nyan kebetulan pun. Makanya hana pemisah adalah Quran hana amma ba'du konyo kan. Karena memang yang kebetulan pun mau menyonyokan kalau alhamdulillah rabbil alamin perlu kepada pemisah. Kiban? Karena bahawa sungguh sekalian kitab itu yang diturunkan dari para nabi. Itu diturunkan dari kitab itu para anbiya dengan bahasa Arab pada permulaan. Menyotogedi lagi yang ada bermakna karena bahawa sungguh sekalian kitab itu yang diturunkan. Berarti genuk pegahinan mana-mana kitab diturunkan dari anbiya dengan bahasa Arab pada permulaan. Jadi yang jadi permasalahan kena kiban yang menyangkut dengan amma ba'du, yang menyangkut dengan amma ba'du kan li'anna yo. Jadi li'annanya kan nyadakan ke ilat. Amma ba'du kan Arab. Amma ba'du kan amma ba'du kan bahasa Arab. Amma ba'du kepegah likut pemisah kitab. Dia kan dalam bahasa Arab. Yang kita lain daripada Quran kan hana bahasa Arab. Nah, hanya lagi kitab. Yang Pak Mandu mah. Sekalian kitab diturunkan di atas bil Arabiyah dengan bahasa Arab. Lagi kitab Nabi Daud bahasa Arab. Suhu Nabi Musa, Taurat bahasa Arab Mandu kan? Hamil. Apa? Puji bahasa Ibrani. Nyo bil Arabiyah itu apa maksudnya? Karena bahawa semua sekalian kitab itu yang diturunkan akan yang sekalian kitab. Tak ada para anbiya dengan betul dengan bahasa Arab pada permulaan. Oh, kena pegang hati yang pun tak geputan kitab yang bahasa Arab. Dasari bahasa Arab, kemudian baru kebalik benar. Sebagaimana yang telah kami sebutkan akannya fi lailatin nisfi pada malam nisfi. Nisfi pun nisfu Syaban. Mudihan hal keadaan menjelaskan, menerangkan. Kita kena pegang ni. Ka 3 tu, apa dum ka? 3 tu. Wahia dan bermula dianya amma ba'du itu pemisah khitab allazi yang didatangkan akan ianya yang didatangkan yang hinan pi yang kiban apa maknanya uti yahu yang didatangkan akan ianya khitab akannya pemisah benar. Bahkan karena sekalian kitab itu yang diturunkan di atas para nabi dengan bahasa Arab pada permulaan. Nanti saya kaya.
Punya lagi lembuh mana buno? Karena bahawa sungguh sekalian kitab-kitab yang diturunkan akan yang sekalian kitab ada para nabi dengan bahasa Arab itu permulaan. Jadi taken itu permulaan, makanya hanya pakai pemisah. Punya degree maksud long buno atau lembuh mana menan. Tapi karena memang ada kebetulan kitab kan kebetulan kali kedua kan untuk nyan. Jadi memang nyan pun. Bandung kitab yang kebetulan memang pun. Kaya kan pun. Jadi hanya pakai pemisah. Mau punya degree nak pegah. Nak menyangkut ngatau likat. Nyauku wakilah Qais bin Sa'adah. Kunki yang awal menutur dengannya Amal Ba'du Nabi Daud. Pati pak Nabi Daud putra-putra. Dabur kan? Dabur. Amal Ba'du berarti yang awal putra pak kalian menyada kalian Nabi Daud berarti ngembat harap cit. Berarti ni lain Nabi Daud ada pegang abang berarti ngembat harap cit macam mana Amal Ba'du? Pada awal-awal. Pada dasarnya memang ada turun para nabi mendung dalam bahasa Arab. Man ada disampaikan Pak Uman. Karena bahawa sungguh sekalian kitab itu yang diturunkan dari para nabi dengan bahasa Arab pada permulaan. Kama dzakarnahu sebagaimana barang yang telah kami sebut akannya barang pada malam nisfi. Malam nisfu Syaban tu je ya. Mudihan hakadaan mempunyata. Jiut ilai lagi yang pintu dah kalan lom Jadi maksudnya bunuh hati. Pakan bunuh amma ba'dunya menjadi pemisah kitab. Karena bina kitab nya gepetron di atas para nabi dengan bahasa Arab bab permulaan. Jadi awak tadi sampaikan mudihan ni pada kalau ke awak tadi sampaikan baru kepada umatnya dengan bahasa para nabi sendiri mana kalian. Menan kah? Tapi untuk lebih jelas nya kalian lom dia. Nyelung beti metang remang hana gad di. Teng mabuk lebih-lebih bunuh ta. Maka lebih-lebih bunuh kah? Ka. Nya kalian juga rau ke berarti menyokongki kan Nabi Daud yang pun ucapkan Amal Ba'du. Berarti Qais bin Sa'adah narun pegahlam Ka'ab bin Lu'ay narun pegahlam Ya'rab bin Qahtan. Asal-asalnya di sisi jumhur mahma yakun min syai'in ba'da ma taqaddama minal basmalah walhamdulillah wa ma ba'da ma faqada dan seterusnya nyan kalian kero nyan ka tunggu ka ile nyan kalian lembak bunuh le ka jika lembak bunuh otekun pak bunuh sambungan fadlul alimi alal abidi ka fadli ala adnakum jika kalian sambungan bunuh wa fil hadis dan sabit pada hadis alladhi yang telah menghasan akannya hadis oleh sebahagian para ulama lil faqihi wahidin sabit bagi ulama fikah yang satu asyaddu ala syaitan itu lebih ditakuti di hati syaitan min alfi abidin daripada 1000 orang yang ibadat. Jadi nasabah hadis tungku yang hadisnya kagepahasan oleh sebahagian mereka itu para ulama hadis toh nepegah tidak orang yang alim fikah. Tidak orang yang alim fikah lebih ditakuti oleh syaitan daripada serba orang yang ibadat. Karena orang yang ibadat je burah je di ibadat juga doi. Faham kan? Memang punya tegedi orang yang alim fikah nya lebih ya syaitan ketimbang daripada serba orang yang ibadat. Tidak orang yang alim fikah lebih ditakuti ataupun lebih di syaitan ketimbang daripada serbeda orang yang ibadat. Karena orang yang ibadat bila agaknya salah kadang-kadang baru datang latuk balu gitulah halang terima mau punya dekedi orang yang fakih mampu dah orang yang fakih karena ji nak ilmu ya purna tu orang yang ibadat secara betul kaya kan karalah haji hidayah bunuh kai purna ka betul. Mana ibu kah ibadat juga, kah ibadat dua. Ada pun kah ibadat laju, hanapu. Kah ibadat laju. Kah ilmetan. Kaya aku pegah sidra fakih, sidra orang yang ahli fikah lebih bersangatan ketimbang daripada serbedra orang yang ibadat, nyambat. Nyo be otak pegah lagi yang tu kah na ibadat-ibadat ni kah salah cit. Beda au mai long tin ku nyo
Buat kena aku hai ibadat ni katalah surah. Ya. Wa fi riwayatin, dan dalam satu riwayat, innallaha wa malaikatahu wa 'alas samawati wa 'alal ard hatta namlah. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya Allah dan ahli langit dan ahli bumi hatta namlah, hingga truk semut. Putar semut bahasa Aceh apa? Sidom, truk bak sidom. Emban. Hatta namlah, hingga semut. Hingga semut. Sidom sidom. Hatanya dipancing. Tingkat mendong dipancing. Ya. Hatta namlah, hingga semut. Pak semut fi juriha, dalam lubangnya semut. Wa hatta hud, dan hingga engkut. Enggak kubuh bahasa Aceh lah. Hingga engkut punya bahasa Indonesia ikan. Hingga ikan. Pat fil ma'i, di dalam air. La yusalluna 'alal muallimin nasi khaira. Itu sungguh bersalawat oleh mereka itu di atas orang yang mengajarkan manusia akan kebaikan. Nah, hayya tunggu. Hayya tak hadis. Dalam sebuah riwayat, sesungguhnya Allah, para malaikat, ahli langit, ahli bumi, truk sidom yang na di dalam lubang. Sidom yang hidup dalam lubang. Kalau tak sidom. Sidom nak leh. Dia tak. Sidom yang na dalam lubang, truk bak ungkut yang na di laut dan yang kon laut keruang. Mandum nya sungguh merahmati di atas orang yang mengajarkan manusia akan kebaikan. Urun semua bird. Urun semua bird. Muallim, orang yang mengajarkan manusia kepada kebaikan. Mandub sidam mentang duk nala sidam. Duk ungkut mentang duk nala ungkut. Ungkut bilih mentang duk nang ungkut bilih. Ya kan? Nya hanasi hatai kun hud ina hana macam ungkut tunggu. Ngan sabar lagi anci sabar. Sabar, udang kecil. Sabarnya udang kecil. Terus man terbanding kalau ahli buma. Mandum nak ahli buma. Urang ni dalam buma. Putar dalam lainnya hampir berdepu api duma. Atas lang tanah, du makhluk lang tanah kok jai. Pijit macam du mentoteng ya kan? Pijit. Menaci ahli langit. Semua mereka itu mengrahmat. Menyedekati rahmat daripada makhluk putar berdoa kepada orang yang mengajarkan manusia akan kebaikan. Kalau kan cilat-cilat. Mana ya ada gedanya bati lagi apa pun. Ya ada kasin, ya ada nya, ya ada. Nah ya puya tu ubena bati ahli langit, teruk Allah sendiri, teruk malaikat doa kepada orang yang mengajarkan ilmu, maka hana puya handa adanya. Menyebut gedanya bet semua bet tidak akan lapar kita itu bila kita makan. Hainyo. Mamu yang terkedi nak makanan ni ke hana dapat jo. Tahu. Angke maksudnya mun orang rezeki je ketanggung. Oleh dapat jauh dia kena. Yang bertihan akan dia. Jadi ketanggung oleh Allah. Ketanggung oleh Allah. Hanya hak tak demikian. Maksudnya buta. Punya buta ketanya berarti. Urang yang but dan semua but nya berarti merupakan pegawai Allah. Ti yang gaji Allah. Ana pun susah katanya. Nyangka tunggu. Nya takun julam ngat nak imbiah umbat roh orang kampung ngat imbiah jua untuk but. Nya sapegah Nabi. Wa an Abizar. Sebuah hadis yang kecok daripada Abizar dan Abi Hurairah. Qala berkata oleh keduanya Abizar dan Abi Hurairah. Babun nata'allamuhu. Bermula satu bab yang kami belajar akannya satu bab minal ilmi daripada ilmu ahabbun ilaina min alfi rakaatin tatawuan. Itu lebih aku cintai ataupun itu lebih dicintai ilaina kepada kami min alfi rakaatin tatawuan daripada 1000 rakaat tatawu sembahyang sunat. Sabah bab ilmu yang tanya murno. Nyok kena bidar. Sabah bab ilmu yang kamu murno. Lebih kamu cintai ketimbang daripada sembahyang 1000 rakaat sunat. Sembahyang sunat 1000 rakaat. Ketimbang 1000 rakaat sembahyang sunat. 1000 rakaat sunat ni pajali ya. Hamu jangan ya kan? Makanya benar tu bab ilmu. Dah bab ilmu al-kalamu wal lafzul murakabu mufidu bil wad'i.
Aqsamu salah satu fi'lun wa harfun ja'a li makna. Fal ismu yurafu bil. Nya ilmu apa kan? Ilmu. Nya ilmu alat. Untuk je ilmu fiqh, untuk je ilmu tauhid, untuk je ilmu tasawuf. Menanti tambun no ilmu fiqh dan sabab bab, mesti bab salat. Pelajari. Maka lebih dicintai kepada kami ketimbang daripada salat 1000 rakaat. Nya minta sembahyang sunat 1000 rakaat nya mustahil sanggup. Makanya kita yang burno mulang kitab lantar sembahyang sunat. Ya, makanya biar aku untuk hantam kat jangan sembahyang sunat. Kadang kiban-kiban lah katnya. Kan nak ibadat yang lain. Kau nya baik itu baik ada fikir dah kalau engkau omai kan mu pintu salah dah depan. Tanya mu dah. Na dah demong. Ha depu kan kiban-kiban milik gemuk kita. Enggak gemulang kan? Jangan gemuk. Kaya kan gemulang getak jaju. Nya sabar bab kan yang gemulang. Orang kita fakor lah. Kalam kita mau hari tafakkur. Kaya kan? Khairun min ibadati sittina sana. 60 tahun. Makanya semua ini punya bahagian daripada ilmu, belajar mengajar dan cipta nilai plus kita tengok. Nilai plus. Ya. Ka. Habis dah pegah le panjang lebar. Yang ka maklum gero, ka mafhum gero. Ka. Wa babun minal ilmi nu'allimuhu nyalom. Dan bermula satu bab daripada ilmu nu'allimuhu yang kami ajarkan akannya ilmu. Umila bihi aw lam yu'mal, diamalkan dengannya ilmu ataupun tidak diamalkan. Ahabu ilaina min mi'atin rakaatin tatawuan, itu lebih dicintai kepada kami daripada 100 rakaat sembahyang sunat. Sabah bab ilmu yang kamu purno. Apakah uri yang dengar item mamai ngahai item mamai? Nyo lebih kamu cintai daripada 100 rakaat sembahyang sunat. Sabah bab. Nya purno, murno. Munya murno padum. Serbai. Munya murno sabah bab si. Serbai rakaat sembahyang sunat. Munya tekedi purno Certuh boh. Kaji aile. Untuk lanjut lah. Kau babe. Syaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amban. Di sambungan bunuh katruk. Okah. Jadi yang pertama bunuh wa'an Abidar. Jadi sebuah hadis yang gecok daripada Abidar dan Abi Hurairah. Telah berkata oleh keduanya, Abidar dan Abi Hurairah, babun nata'allamuhu, bermula satu bab yang kami belajar akannya satu bab daripada ilmu. Ahabbun ilaina, itu lebih dicintai ilaina kepada kami, min alfi rakaatin tatawuan, daripada 1000 rakaat sembahyang sunat. Wa babun minal ilmi nu'allimuhu, dan bermula satu bab daripada ilmu nu'allimuhu, yang kami ajarkan akannya satu bab daripada ilmu. Umila bihi aw lam yu'mal, diamalkan dengannya ilmu ataupun tidak diamalkan. Ahabbu ilaina, itu lebih dicintai ilaina kepada kami, min mi'ati rakaatin tatawuan, daripada 100 rakaat sembahyang sunat. Jadi nyo merupakan kun Abizar dan Abi Hurairah. Jadi sabah bab yang kamu murno kenurunyan, sabah bab yang kamu murno daripada ilmu, nyo lebih kamu galak, lebih kamu cintai daripada 1000 rakaat sembahyang sunat. Sabah bab daripada ilmu yang kamu ajarkan, berarti semua bet gepurna orang lain. Baik gepurnonya diamalkan dengan ilmu yang gepurno ataupun hendak amalkan, nyo lebih kamu cintai daripada 100 rakaat sembahyang sunat. Jadi menyatakan hina lebih raih fadilah murno kan.
menyempurna lebih kecinta daripada serbeboh rakaat 9 sunat. Menyempurna baik ilmiahnya yang diamalkan ataupun hanya diamalkan, yang lebih hebat ketimbang daripada serbeboh rakaat sembahyang sunat. Kalau lebih hebat, lebih kecinta oleh orangnya, lebih kecinta. Mereka lebih hebat tu seolah-olah nyo hanagat. Maksudnya lebih kecintai. Jadi intinya mana? Menyatakan lah di sini. Jadi seorang gurunya tugas dia adalah menyampaikan ilmu. Murid ke masalah dimamai di hana dimamai, yang hana urusan. Jadi seorang gurunya tetap merupakan fadilah. Fadilah itulah menyatakan lah ini. Menyaurunya lebih kecinta daripada setuh rakaat 9 sunat. Menyatakan diri pun itu yang amalkan dengan ilmu, makanya menjadi ilmu yang tanfa'u bih kan. Hal itu pun kemudian diamalkan dengan ilmunya dan juga diajarkan orang lain. Yang berarti menjadi ilmu yang tanfa'u bih. Ka'au qala ataupun berkata oleh keduanya, itulah Abi Dzar dan Abi Hurairah, ahabbu ilaina min sab'ina ghudwatan fi sabilillah. Berkata oleh keduanya, lebih dicintai kepada kami min sab'ina ghudwah, daripada 70 perang fi sabilillah. Perang fi sabilillah. Jadi ataupun kan daripada menyatakan kan daripada sembahyang sunat berbanding nyan ho ya ba nata'allamuhu pu ba nu'allimuhu ya. Menyatakan ba nata'allamuhu tabak qala. Jadi ataupun maksudnya ataupun gekenlai Abi Dzar ataupun Abi Hurairah dan Abi Hurairah, satu bab daripada ilmu yang kami ajarkan akan ianya ilmu lebih kami cintai, lebih dicintai kepada kami daripada 70 perang fisabilillah. Jadi yang dupnan ukuran. Benar kan menyo seandainya perang fisabilillah kenyo mati syahid kenyo kan? Mati syahid. Man 70 kali peperangan fisabilillah. Bagaimana perhatian satu bab yang kami belajar daripada ilmu nyo ke Nabi Dzar dengan Abi Hurairah. Maksudnya jika sahabat Nabi nyo lebih kami cinta, lebih dicintai kepada kami daripada 70 peperangan. Makanya katanya tertentu ilmu juga bagian daripada jihad fisabilillah. Belah untuk pedang agama. Untuk pedang agama Allah. Karena menyatakan dia hanali urus minta ilmu. Nyo agama arilah warati. Hanali kiwamuddin hanali tiang agama hanali. Orang yang pegelang agama hanali. Agama ana. Tapi ka di bawah kabat tanah. Hanali tukang pegelang, tukang pemuncul. Agama sampai kiamat raya ana haji. Agama ana sampai kiamat raya. Tapi untuk yang pedang hanali. Yang pudek agama hanali. Makanya baik ya kita tengok. Taburno ilmu mubab tak mana hana puya. Bahkan para sahabat sendiri mengakui lebih kami cintai daripada 70 kali peperangan. Yang menyamati dalam untuk ilmu mati syahid katanya. Walaupun kan syahid dunia akhirat syahid payah semana je. Syahid payah berkafan. Syahid payah sembayang dan payah tanam. Tapi katanya berumpak pahala syahid. Pahala syahid. Mana berumpak pahala syahid? Dia berumpak pahala syahid, maksud pahala syahid sehingga katanya dari pun dalam kubur hingga sampai kiamat dunia, hingga sampai katanya babak penentuan pokok syurga dan neraka, nya kecukupi oleh Allah. Dan makna pahala syahid. Makna kecukupi oleh Allah. Katanya bebas. Pelindung oleh Allah dari pulang kubur yang pahala syahid. Bahkan dalam ayat kena taken makna syahid pu yang tanya perletruk
Walaupun katanya kan mati syahid. Ya, makanya hadis Nabi ish kariman au mut syahidan. Hidup olehmu hal keadaan mulia, au mut syahidan, ataupun mati olehmu hal keadaan syahid. Jadi dua pilihan hanala. Punya tegedi pelai udip dalam dunia ino. Pelai trip udip dalam dunia. Nya bermulia katanya udip. Mana bermulia hati perbuat ibadat. Perbuat ibadat segala macam, minta ilmu. Perbuat pun yang diperintah oleh Allah. Jadi lagi nyan budep juga betrip udip hanapu pakan karena udip katanya berkah. Lagi ataupun haid lagi han tanggup katanya jaga roh berarti daripada buat maksiat terus ataupun buat maksiat tapi tanggup jaga cok ju parang cok ju tikin ya mu perang mati ju pupuk ni mah mati ju bu mati syahid kabar dia dona aman ya. Jadi lagi dua pilihan. Maka karena orang yang akan damun perang dia hanali dalam perang maka dalam perang katanya dengan cara yang lagi yo tidak pabehmu tak pabeh hotel katanya dalam menuntut ilmu nyo bahagian daripada seafdal taat. Makanya musafat dua orang yang nyo juga bahagian daripada seafdal taat. Orang yang semua juga bahagian daripada seafdal taat. Apalagi musafat mandua. Le gebut ke semua bet. Mana pun pelajari kemudian ke ajarkan orang lain. Makanya rakyat tak taat ibadah orang bet dan semua bet. Sehingga keluarlah kalam-kalam hikmah daripada para ulama dan berhaba alim au yamud menyo surah hudid landayah. Beut ju landayah hudid sampai malim, hati malim mati antara dua. Sampai mati ju. Ya, alim au yamud. Nyo kap igo, pu yang terjadi. Pokoknya lu sampai malim, halam malim mati. Nyo kalau malim hang kuoile. Kemenan. Ya kan? Kalau malim han hawoile. Kibancit, woi pu tengah bulan. Hai mati. Pak mati landayah. Mati dalam kebun syurga. Ya kan? Dalam kebun syurga. Mati ke dalam kebun syurga. Kadang teh tengok dalam syurga. Kengkang aku bisa. Nyamban. Nyambenan. Kemudian wa fi dzalika dan sabit pada demikian ziyadatu fadli ta'allum ala ta'lim. Dan sabit pada demikian itu lebih kelebihan belajar di atas mengajar. Jadi menyatakan menyolagian ti le kelebihan belajar di atas mengajar. Hai bunuh menyatakan di belajar lebih kecintai daripada 1000 rakaat sembahyang sunat ataupun 70 buah peperangan fisabilillah. Ya kan? Menyo mengajar bandingan lebih kecintai daripada 100 rakaat tu ketimbang 100 boh rakaat sembahyang sunat. Berarti secara kelebihan solat lebih orang yang belajar ketimbang daripada mengajar. Maka pegah no wala'allahu mudah-mudahan liimkani karena mungkin beramal. Jadi kan maksudnya belajar mana-mana. Watai gejuk kelebihan lagi yang tetekalan mati 1000 boh rakaat sembahyang sunat 70 boh peperangan fisabilillah kaya kan nyan maksudnya mudah-mudahan beliau belajar jadi mungkin untuk beramal mudah-mudahan karena mungkin beramal jadi beliau belajar beramal kaya rakyat tak kelebihan kamu belajar mentah hana beramalnya hanaci kah nyampu ke illa ingkanat kecuali jika adalah kecuali bahawa adalah peperangan itu lebih afdal daripada 1000 rakaat ataupun sama baginya 1000 rakaat karena punya kita banding antara peperangan bunuh dengan sembahyang nyo kepegah sabuh peperangan ghazawat yang lebih afdal daripada 1000 rakaat ataupun sama tingkatan. Wa yakunu dzikru mi'ati rakaah ma'a qablahu min ikhbari bil aqalli qabla al-aksar. Dan adalah sebut 100 rakaat
beserta barang sebelumnya itu sabit daripada memperkhabar dengan yang kurang sebelum yang lebih besar. Yang 4 lah. Ha? Jadi gak sebut serta serta berakaat. 4 serta ahabu ilaina min mi'ati rakaah. Ha? Ajarkan. Itu sabit daripada berkhabar dengan yang lebih kurang sebelum yang besar. Sebelum yang besar. Toh yang besar? Sab'ina ghadwah. Karena sab'ina ghadwah berbandingkan itu dengan min alfi rakaat ya kan? Ya. Wa qila li ba'dil hukamah, dan dikatakan orang bagi sebahagian hukama. Jadi naurun tayang bak sebahagian ahli hikmah. Yang penting yo. Nyo penting nuku untuk damunyo. Penting nak tahan. Dan dikatakan orang bagi sebahagian ahli hikmah. Hal ilmu afdalun au malu. Apakah ilmu itu lebih afdal ataupun harta? Faqala al-ilmu. Faqala al-ilmu. Kemudian berkata ianya sebahagian hukama ilmu. Faqalu. Kemudian berkata oleh orang yang tayang. Fama lana naral ulama ala abwabil aghniya. Maka bermula apa? Bagi kami itu kami lihat akan para ulama di atas pintu-pintu rumah orang kaya. Wala naral aghniya, dan tidak kami lihat akan orang-orang kaya ala abwabil ulama, di atas pintu-pintu rumah para ulama. Faqala, kemudian berkata yang sebagian hukama, al ulama arafu manfaatal mal. Bermula ulama itu mengetahui oleh mereka itu akan manfaat harta. Wa aghniya, dan bermula orang kaya jahalu fadilatul ilmi. Itu bangai mereka itu orang kaya akan fadilah ilmi. Nyo jawaban untuk orang yang kengkun ke ulama. Saya ka ulama ka gejak baru mau orang kaya, saya ulama ka gemungan dengan orang kaya, kai kun nya ulama suhu. Ka ulama suhu berkai kun. Nampak ke pegah? Nah, orang tayang bak sebagian al-hikmah. Orang tayang, hai. Dia kena tayang, hai tunggu. Ha? Pukul ilmu yang lebih hebat, pukul harta. Pukul ilmu yang lebih hebat, pukul harta. Nya orang tayang bak sebagai ahli hikmah. Gejauh oleh ahli hikmah. Ilmu yang lebih hebat, ilmu. Rupanya naujong perayaan, naujong kenyamantang. Itayang lah ayo. Demai yang kamu kalian ulama gaduh kau jak-jak baru mau orang kaya. Sedangkan orang kaya hantam kejak baru bak rumah ulama. Yang kamu kalian nyo ulama gaduh kejak-jak baru mau orang kaya. Gaduh dengan orang kaya. Sedangkan orang kaya hana kejak baru rumah ulama. Mengejak tan, menggak permen tan gak yan. Ya, gejawab oleh ahli hikmah. Kebang gejawab, hai orang yang tanya. Al ulama arafu manfaatal mal. Ulama geturi manfaat harta, getuah manfaat harta. Ulama getuah manfaat harta. Orang kaya bangai je tentang fadilah ilmu. Sehingga karena ulama bunuh getuah manfaat harta, gejak dengan bak rumah orang kaya. Gejak rumah orang kaya. Karena untuk punya kedina harta yang hijau oleh orang kaya yang dipakai untuk menguatkan agama. Jadi getuah dengan fadilah harta, getuah dengan manfaat harta. Tu dit landanya. Sedangkan orang kaya pakai jahna jak-jak baru ulama kerana itu fadilah ilmu. Munyo seandainya itu fadilah ilmu nya nak wajib jak. Itu hana kaya aja ya. Hai depok kaya pakai ya minta ilmu. Nama pom nunggu. Kalau gak ada ni. Maka terkedina orang tanya aku jawab lagi kan. Jawab lagi. Hai kimpan tungku yang gaduh jak-jak baru orang kaya gaduh. Pegah. Ulama gedoh manfaat harta. Gedoh manfaat harta. Mana gedoh manfaat harta ke? Harta terkedina harta kan gedoh manfaatkan untuk agama je. Malah orang kaya pakai hana jak-jak ati bak rumah orang ilmu. Karena kan hana gedoh fadilah ilmu ke bang. Munyo gedoh fadilah ilmu kadang tak kan gejak. Padahal fadilah ilmu raya dat. Ya, kan? Wa taqaddama hadis, dan telah terdahululah hadis
Nyo. Pak dahulu hadis ah. Kau kata dahulu mah ada pak. Majlisul fiqhi khairun min ibadati sittina sanah. Bermula majlis fiqih, ilmu fiqh itu lebih baik daripada ibadat 60 tahun. Hadungku majlis ilmu fiqh dalam majlis dalam sebuah tempat yang tempatnya murno ilmu fiqh, ilmu tata cara beribadah kepada Allah, nyo lebih baik daripada ibadat 60 tahun. Jadi berada katanya dalam majlis fiqh lebih baik daripada ibadat 60 tahun. Nala le hai bahan le kaya ada tak buat lagi nyo ke majlis fiqh maka dia pegang apa lebih baik daripada ibadat 60 tahun. Wa fi hadis dan sabit pada hadis qawahu ba'dhum yang telah keperkuat akannya hadis oleh sebahagian mereka itu ulama, wa dha'afahu ba'dhum dan telah mempudhaif akannya hadis oleh sebahagian mereka itu ulama. Nadratu fi wajhil alim ahabbu ilallah min ibadati sittina sanah siyaman wa qiyaman. Bermula pandangan pada wajah orang alim, memandang pada muka orang yang alim lebih dicintai kepada Allah daripada ibadat 60 tahun, siaman, berpuasa, wa qiyaman dan mendirikan malam. Jadi nak sebuah hadis tunggu. Sebagian para ulama hadisnya keperkuatnya hadis kuat ke. Sebagian ulama hadisnya lemah. Tu hadis nadru illa wajhi alim. Memandang muka orang yang alim lebih dicintai oleh Allah daripada ibadat 60 tahun, yang mana 60 tahun yang hai tunggu sabai-sabai berpuasa, sabai-sabai sembahyang. Kan 60 tahun dengut. Kok tunggu Rajab. Kan 60 tahun dengut. 60 tahun hina tunggu Rajab yang kepenting. Ura berpuasa, malamnya dia mendirikan malam dengan salat. Munyo tekedi ta banding dengan 60 tahun dengut Nya dumso ya na. Nya tiga pandangan. Tiga pandangan. Temakai pegah lewatnya. Tak cuci foto Habib Umar. Tak cuci foto katanya Abu Lati. Tak cuci foto Abu Ibrahim Waila, Abu Ya Mudawali, Abu Ya Doktor, Abu Ya Jamal. Tak tepek bak balai, tak tepek bak rumah, tak tepek bak kedai. Kai pegah ceri. Ni tak tepek foto Ronaldo, hanya pegah tapu. Tak pakai foto ini kita Amir Zani, hanya pegah tapu. Tak pakai foto-foto Dewi Persik, hanya pegah ceri. Alih uap duh-duh pulain. Sedangkan dah dipek betul lama kah dipegah ceri. Padahal hai tunggu, padahal nah hadis. Tak pandang wajah ulama lebih cinta li Allah daripada ibadat 60 tahun ura tak puasa, malam dah sembahyang. 60 tahun tiap ura dah puasa, tiap malam dah sembahyang. Teman nuku hantar rumpok kalian secara langsung, secara bertatap muka. Tak kalian buat foto-foto sebab foto ulama je. Walaupun hana sama je. Hana sama. Melihat dengan secara langsung, dengan muwajjahah, dengan yang tak kalian buat foto. Akan tetapi nyan hana kurang daripada fadilah sama je. Karena tak kalian urung saleh. Karena urung saleh yang dipercayakan kesalehan. Mampulah dah kalian langsung. Mereka langsung kita pasti punya urang yang tidak urang yang alim lagi saleh. Nyo akan getanya pasti menyum getanya. Menyum draw tu. Karena tong urang saleh pasti getanya nyo menyetekdina suatu kesalahan yang dah buat getanya merasa takut. Fakad karena urangnya urang ia kepada Allah. Awak teta dengan urang ia kepada Allah, getanya dah lakukan kesan juga getanya ia. Ia uap getanya. Sehingga katanya dia juga kepada orang yang saleh, insya-Allah. Makai pegahan juga syirik. Padahal yang nan pegah li Nabi, yang hanjat patung
patung yang hanjut. Hang gejak malaikat rahmat. Patung. Patung. Nah patung di rumah. Bahagian daripada patung, boneka. Boneka cantik dari India. Kena genggen lagu. Yang hanjut. Kecuali baru jut. Kerana miat boneka nyan untuk MN ni. Kerana miat inang untuk MN. Segala balik. Menyokar raya baik. Menyoranya kerana miat hana jut le boneka. Kerana miat kajuk HP. You nonton berarti bana miat. You nonton motor. You nonton pokok ni atas mainan-mainan anda miat lah. Jadi menyoyo hubut you nonton atasnya. You raya untuk di nonton lain. Karena kait itu cara nonton. Dari ubud kata purno. Menyau orang awal untuk pelalen nak mit telah tabah dengan boneka. Yang menyau untuk nak mit jut. Menyau orang raya ka balik. Jadi atas lagi hana pakai le untuk nak mit, nya ka pakai untuk orang raya. Di orang-orang indang yang ka dewasa yang ka raya, ka bela bantai guling boneka. Boneka bela beraya yang terjadilah. Okay? Yang terjadi. Yang tidak terjadi alhamdulillah. Jadi yang jadi masalah di lagian. Nyan yang kepaharim ni Nabi. Boneka nyan, patung nyan untuk orang yang karya hanjut nalar rumah. Hang gejak malaikat rahmat. Ka, munyi tadi pek patung ulama nyan god apalagi katanya nak kasat katanya kepada tabarruk. Cocok keberkatan jen-jen ni peluangku. Mina betul urang saleh lah rumah jen-jen gadoh. Nyo hanjit na betul lama ke banci benar betul jen. Benar betul jen ni nan supaya ngak tok jen lain. Dan menan cara fikir urang-urangnya. Makanya ka betul lagi aku pegah oleh tungku pengarang pun Saban. Tahu pegah apa tu? Saban. Pegah utak urang-urangnya le antina apa ni cuka lah pegah. Kau kan? Annal uqula kat tabalada kat lokun. Ha? Akai-akai sungguh telah bodoh ia. Kebual watakat darat. Cukalom, kedalom. Leh bangai tinggi-tinggi. Maka kau katru. Kau kata udep bermatanya. Nyamunan. Kaji hanam deleh je. Alhamdulillah. Yang baik pat duduk betul lama. Bak gede. Kemudian bak gedenya diskotik. Pudek musik goyang-goyang pakai baje. Tipek betul lama mentih nyambek menan. Nyan hana wadak syek fil makan. Mau nyabak warung bu dah dipek. Tengah ke pajah bu terak kalau lama tertanam dalam hati meresap. Ada bubu dah ke pajah mangat. Nyo mengata gede ke pajah bu dah kalau trap. Jadi sebenarnya je kaifat ku urung bekat buji. Cuma kaifat urung kamu tak geduk inan. Amedekat bagala ke pajak bu ita mau geduk lain nyo hana. Lale kena lale. Hana berkah. Jadi kasalah idola. Kasalah idola. Munyo ladun sebagai orang katipek bak kama foto-foto artis Korea. Artis Korea kafe. Kata idola orang kafe. Ulama yang memang diidolakan katinggai. Karena idola ya. Bahkan kadang-kadang cik buka ke bola ulama itu nak. Tengok kan? Lucu dia fikir. Lucu. Yang harus hati-hati ni. Mesti contoh katanya penggemar bola. Penggemar bolanya contoh. Penggemar bola. Kau kan? Nak tak cuci foto pemain bola fan katanya. Nak belo baje yang nanji. Kau kan? Dan harus hati-hati. Harus hati-hati bak niat berbetul. Baik mengidolakan sampai teruk berarti kegiatan-kegiatan ji. Bandung. Karena bukan ji orang kafe. Menyata idolakan semuanya yang ada pada dirinya itu. Maka kita juga kafir. Namun problem aku. Cibancit jeut mesti. Galak tak di pakon. Main bola jarang tak. Orang main bola nyan tagai. Berarti nyan skill ji patut diacungkan jempol. Ya, tak skill. Han sampai katanya munya degree hana ada kalam foto ji.
Hantu ubu baik sampai benan. Nya kan salah je ubat. Nyan ubat je kagebuh. Kan ubat je. Ubat je. Ubat je kan je. Culuk labah je kan kan. Nya kebuh. Kaja cik punya tegedi lagi turah lagi pen saruk nyan je dua babung ti je. Je boh je kan. Nya kan. Pen bulat-bulat yang kerunya ni. Jatah je gebuh, pagi gebuh. Jadi lucu. Ilon tengok tak masalahnya muno. Kau tengok tak. Jadi kalau dia dalam kehidupan memang kalagian memang kalagian. Jadi dia baik ikutan, dia orang rumbut tu. Tahu kan? Baik sampai lagi ah. Nyo bubajaji. Bubajaji je mau pakai dah majanya apa kau orang lain. Mesti lagi bajet Palestin sponsor. Istilah ji katanya bahagian daripada jiwa semangat mendukung Palestina. Nyan lain, nyan god. Kan nyo walaupun serada kem no serius nyo. Nyo serius. Tu baik sang tu nyo kagak gerakkan. Nyo betul. Jadi dia tak idolakan nyo betul idola katanya. Jut katanya fan, silakan fan. Tapi baik terlalu nyo katanya melampaui batas. Katipek bab bintih fotoji sampai ngata daeh nyailai dia. Tepa foto mesti foto ni kita ambil tadi. Apa foto mesti foto uri nak arti. Jadi ada kalan yang macam kejadian. Hana berkah dengar tu subuh lewatnya. Pakai kena track dengar. Jadi hang kemah punya lagi ya. Hang punya lagi contoh uri indang orangnya, uri indang. Yang idolakan suami gap. Mesti contoh lagi orangnya yang tengah booming tak. Sauna ni. Sauna ni. Nah yang ganteng-gantengnya tapi hanya ganteng tak cik. Mata. Sauna ni kan. Ya orang inang yang nyo, ya orang agam yang si A lebih kasih dia. Ya. Naikut si A. Katingat. Filem Ikatan Cinta. Ikatan Cinta. Aldebaran. Jadi kacok karena jim filem yang karena bunuh seolah-olah menggambarkan berarti rumah tangga yang romantis, mudah katipek foto lako go bab bintih. Dia kena lakor apa dipek bawah he. Mak kau lucu. Jadi bak kamar rumah tadi pek betul lakor. Jadi orang tegelan tak kalan lakor. Ada budak tak kalan lakor. Ada ni elok kalan lakor. Tak salah ada tak lakor tapi tinggal kalan lakor. Kebang jadian. Dosa. Nya memang nya fikir hal sepele tapi nya betul. Di lapangan lagi kan. Jadi makanya baik salah dalam mengidolakan. Baik terlalu melampaui batas lah. Biasa-biasa mentang. Fan itu wajar. Wajar. Fan itu wajar. Tapi baik kelewatan. Baik kelewatan. Jadi lagi kan. Nyangka kan? Kaji wallahu alam bisawab. Putak lom. Rayah.